Anya laki din! Agbusog ka ana imbag sarayo lakay. Naimas dita si daon ta. Bulalumot nga agpaiso ti sidain bakit? Ay, naggana sinjaw. Pangpapiksa dayta lakay. Oy, nagmayatan. Kanayon nakanapig sa ngagtrabaho no kanayon na naimas ti sidak. Ay ayaten ka ngamin lakay. Isu apag si daon ka iti naimas. Agyaman na, krima bakit? Saan ka laeng analailo nga asawa? No di kat nadungo ka pa'y. Ala, mangan ka nga rodon wan. Tainak agdigo sa. Anya? Apay adi ka makigiddan amangan kanyak. Bakit? Sa anak pa yung mabisin lakay. Umuna kalatan wan. Numanpas ka amangan. Mapankan, ija silid ta, wan. Anya ti aramidak ijay sa led, bakit? Hindi ka nagdamag. Basta sumarunukan to, Tay nakagdigosan, wan. Nay, nakaisam ka matlatan nga oray awan is-isa ang pari sa riyaw. Kwa, ay. Amuklatan pari sa riyaw. Anya ti amom pari Jess. Panagnampay lang kat madlawan. Ti anya, bimatok ka manain ijay naunag akarayan pari sa riyaw. Anya, sika talaga pari Jess. Nakamal mo ka di lang jay bunawag pari sa riyaw. Ay, sinalbag ka pari Jess. Dahita kamal ti among nga ibaga. Sayo, lakay. Apay ayari, bakit? Paro, teman dagiti buok iti kilikilik, saryo. Anya, rabrabi agpaparot ka iti buok ti kilikilay. Sige na, lakay. Nagatil nga ro ti kilikilik. Ay, manjak. Agbayadan, tapno awan makunam. Anya ko matibayad mo kanyak. Dayto yun Manjak. Makabanog dayta. Alan saryo lakay. Aglailo aklaang, di mo pa'y kayat. Ay, huwanan rima. Mudtuyan dayta pagparot iti buok ti kilikili. Apay nga awan dagiti anak ta, bakit? Imbaon ko iti ayan dananang. Nay, apay ngay. Kababain mo't no kanayon dalatan iti balay dananang mau. Di mo pa'y kayat? Tapno doha talaang at dito'y balay? Anya? Lakay. Sakloten nakman Hindi ka ba nagpasaklot, Rima? Nagdagsan ka. Anya lakit din dati asawak, aya. Aglailo aklaang mo, di na pa'y kayat. So, apay naglukmag ka, bakit? Kas lalo pumlaang ti kadakkel ti bagay. Nalabos kamot kang sasao. Nagseksi ang tupay. Ala. Bumabangan bakit? Sa bali man ti kayat mo mapasamak. Ha? Apay nga may napagparikutam ti asawam pari sa riyaw. Nalailo launay ti asawak pari Jess. Di kad nasayaat no nalailo ni bakit mau? Ay sana all. Makabannog pari Jess. Anya, si kapay yung ti agsurindar pari sa riyaw. Nagado ti ipaparamid na kanyak. Anya ngay dagita ngay paparamid na. Agpailot, agpagabot iti buok ti kilikili, agpasaklot iti nagpaot. Anya, sapay kasla ng baan ti bagina. Nakaluklukmag. Ay anusa mo na pari sa riyaw. Nagsiksimat iti kaubingan na. Limok maglaang iti naganakain. Angam napintas latan ni bakit mo, paray. Nalakalang asawin ti agan anos, pari Jess. Di mo nga minamaw ti ugali ni bakit ko. Ha? Adamot pakaruan ni Rima no mamingsan. Hoy, lakay. Umay ka na. Papanantaya. Mapantan ijay silid. Ay. Malaldawan. Nagpudot ijay saled. Orayin ka, sayo. Adamot electric fan? Manjak. Umaykan ko nakmat. Niko. Apay ngagkudot ka nga eh. Pa-importante ka pa lang, sayo. Mapantakit din ijay silid. Ay, sa bali ka talaga. Tengat aldaw nga. Ay! Rima bakit? Simang pweta kaon. Di nakasidgan, saryo. Bitugan ka. Na. Bad mood ka ita, bakit? Apa yan? Jak kayat ang makita ti panagrupropam. Kas kalatik balang. Anya laki din ni Rima. Agunget ka man ang ngawang gap-gapo na. Umatayo ka, sayro. Na,
Sino katamatan iti sa iro tinagan ko, Rima? Nagalas ka lalaki! Ha? Day talang ngipan mo tinapudaw! Nee, apayan bakit? Anyat naknakan mo. Tapay akagura nakmanahin. Pumanaw ka sa iro! Di ka kaya ta makita! Panaw! Apay Rima. Awan panggapyon ay awid dagiti anak yaw. Di damat kaya ti agawid di balay mi nanang. Kaya dapay kano ti agnaw diti balayo kani tatang. Mangtod kayo nga rod iti paggatang ko iti kanan dagiti innam nga anak yaw. Awan nanang. Makamo kayo pa'y lang kadagiti anak mi Kay kayat na kano diti balayaw. Taadda nagdakkel a telebisyon yaw. Ala, may mayat motkit din no adda da diti balay. Tapno adda kadwami ken ni tatang yaw. Wana nang. Rima, mabiit man laeng. Apay ka day, nanang? Sabali nga minti madlaw ko ken ka Masakit ka? Saan? Awan sakit ka. Unangam na pusyaw day tarupam. Nagtadempay dagiti matam. Tila madlaw yun, nanang. Sige, agawid akon. Katda kayo pa'y lang ti makamo kadagiti anak may. Ay na, nag-cute ka. Sariola kay. Naa, kagurgura na klangit ay. Ita, ibaga man nagkyutak. Ay, di ka maawatan, Rima. Sidag mo man tapingping mo, lakay. Apay tipingping ko. Basta sidag mo. Sige. At tipingping ko, bakit? Ay na, kaslaman sanas tipingping mo. Anay ko, nagsakit! Apay kinagat mo tipingping ko. Anay ko. Nag-cute ka nga min. Sariola kay. Anya? Ha? Ni, apay nga duldul o kamatan. Nabarang aklakay. Anya? Nabarang asasawam mat. Masikuga. Anya? Tinawan lakit din agsikog ka, Rima anak kaw. Nagadaw dagiti anak yaw. Binarang nak ngamin nila kay ko, tatang. Isu ama sikuga manan. Anya binarang asasawam. Anya nga ron dahita si Kugmaw, anak ti inkantaw. Tila ngamin madmadlaw yung. Sana dahagas ti agsikawg. Ang panunutan nyo kumamit at masakbayan dagiti anak yaw. Maikapitong taon dahita si Kugmaw. Kabalan yun to pa'y nga ta pagadalan dagiti anak yaw. Kabaulan to tatang. Anya kabalan to asasawam. Kaasin to lang dagiti anak yaw no saan nyo ida mapagadal. Tatang. Dahil talaga aramid iti ubing ter aramidin yaw. Imbag kumamit no adda na saya ta pagsapulan yaw. Hoy, sariola kay. Sumango kamot Kalbit ka manin, Rima. Nagdakkel lang arudan ta tiyan mo. Alan sumango kan. Umay kan saryo. Paimportante ka manin ako nakon. Manja. Ay na, agindi di ka pa ila. Basta, manja. Ay! Naging pismet ng talapayag mo, pari Saryaw. Adda manananggal, pari Jess. Ha? Nakakita mi ti manananggal, pari Saryaw? Nagapon iji balay me. Anya? Ni bakit ko ti manananggal? Manananggal ng lakas. Anya? Naibus ti pigsak. Gapo iti dayja ang manananggal. Kaya't ko tinalo mamangga, saryo. Nagkakatayak. Pangalak nga itinalo umamangga. Kat saan pa imot apa nagmamangga. Basta, kaya't ko tinalo mamangga. Sa bali lang na prutas. Tane, sana pa nagmamangga ita. Basol mo na maalisanak. Sa dino ngay nga ruti pangalaki tinalo umamangga. No kayat mo, dailangan nalo apapaya. Manjak! Nalo aguyabano. Manjak! Nalo atis. Manjak! Nalo abayabas. Manjak! Nalo santol. Manjak! Nalo kaimito. Manjak nga rod! Jay lang nalom amangga ti kayat ko. Ay, anya lakit din aya. Jay paimot awan ti sapulam. Kuraon ka no awan maitan mo kanyak nalom amangga. Ay na, nagimas ti bunga ti Chico. Ay so, pinoros mo matan ti bunga ti Chico, kasinsin Rima. Makapang panganak ngamin iti Chico, kasinsin Joan. Sapay aginaw ka kasinsin.
Di pa'y kat matayan tapoon ti Chico. Patpatyam day ta kasinsin, Joan. Sumangam, kasinsin. Anya ko mangay ti pang sumang ko, kasinsin. Ay isbuam ti poon ta Chico. Tapno saan amarsaak. Anya? Umasidag ka man, lakay. Adak lang arudin dito'y abay mo. Pasidagan nakpailaan. Yasidag mo man tapingping mo, lakay. Apay ti pingping ko. Basta yasidag mo tapingping mo ko na. Sige man lang. Ay na, nagmayad a pisil-pisilin ti pingping mo. Anay ko! Apay ang kinidal mo ti pingping ko. Nagsakit. Nagtaer ka, lakay. Kay kayat ka. Ay sus. Saksamat ti pag-inawang bakit. Yasidag mo pa iman, di talapayag mo, lakay. Ay manjak. Ang mga nula pigusam. Nasakit. Oh. Apay nga umis-isam ka ipag-Joan. Kasano, si kamatan ti pag-inawan ni Kasinsen Rima, bayaw. Ay, wen nga rod. Naidumduma nga aginaw ti kasinsin mo. Agkabil. Ala, ano sa mun bayaw? Talaga akas ta ti aginaw. Nagado pag ginawan na. Sakpay nga asawa na. Sigurado akar propam to di anak yo. Tas sika ti pag-inawan na. Pumanaw ka! Saryo! Di ka kaya ta makita! Anya ka din ti mapaspasamakan ka. Bakit? Basta di kan kaya ta makita! Pumanaw ka dito balay! Nagbangsit ka! Anya lakit din aya bakit? Nagdigosak mo ta. Nagbanglupay ti sabon nga inusar ko. Di kan kayat! Pumanaw kan! Nagalas ka mutan! Ay sus. Anya aya aklase ti sairo ti kimpet kan ka bakit? Kabusor nakmatan. Di ka pala pumanaw! Tya! Ah! Anay ko, tinanog nakmatan rima bakit? Anay, nagsakit. Pumanaw kan! Nagsakit. Ala! Panaw! Inak sa pulan ni Saryo, nanang. Pinagtalaw mo, itasap sa pulan mo't lang arot ti asawam. Ay, nanang, mapukaw ko ti limbong ti panunod ko no mapukaw ko ti asawag. Pang sa pulan pa yan kan ni Saryo, ha? Doan nga aldaw adyak nakikita. Basal ko, nanang. Ay, urayom ano kayat napay ti agawid. Pagin inawak ngamin ni Saryo, nanang. Iso na ibagak ti kasjay. Ita, sa pulak matlaang. Ang bababami ang. Agawid kan pari Saryaw. Sapsapulan na ka ni Rima. Di nakngatan kagura ti asawak pari Jess. Nagbaw sigurom tigura na ken ka pari Saryaw. Mawatam latan ti asawa ma. Gaputa aginaw kot nga raod. Ay, nauyong ni Rima nga aginaw pari Jess. Agkabil. Nagsakit aramidan na kanyak. Ala, agawid kan tagsarita kayaw pari Saryaw. Kasi mo ti asawam. Aw-awatom ka dilatan. Agyaman ak nga rod iti panang pasangbay mo kanyak dito'y balay mo pari Jess. Awanan yaman na, pari Saryaw. Kartingam ti agawid, tanay. Mailiwan kan ka ti asawam. Agyaman nagtanagawid ka matlaangan. Saryo, lakay. Pakawanan na ka. Maawatan ka bakit? Pinagtalaw nakmat ngamin, iso api manawa ko na. Nagbabawi akong dayta, Saryo. Di kan pumampanawan. Wan bakit? Basta di ka nagkabkabil, Saanan, lakay? Saanan? I love you, lakay. I love you to, bakit? Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, ngayon day pinaulwan. Aginaw, dito'y drama tayo, Anya Laki din! Anya Laki din! Anya ka diti ibagam kanyak, Bining. Rabi iuna yan. Sakpay nga ibagakin ka ti kagara, Lerma. Itimplaan nagpay iti kapek. Anya? Makakapkapiak ngamen, Lerma. Dayta ka dila ang tigagaram dito'y balay, Bining? Ibagak to, numalpasak ngagkape, Lerma. Di ka unay agganat. Anya? Ako diyak ngamin may bagaan na saya ti kagarak no sa anak amakakape. Iso ka itimplaan na kon, Lerma. Anya? Ay, makapuyat
ti ayat. Na ay, una yun dayta, my friend. Amom, my friend, Anya dayta, my friend? uray jakon ibaga kiniler mga ayatek. Madlaw nanti kayat ko asawan. Ha? Patse, kakursunada nakmet ni Lerma. Di nala kayat nga ipadlaw kanyak. Aya? When, my friend, sinayang nan at kinataer ko alalaki no di nagsungbatan. Ha? Kat no siyak ti pagpatpatayan dagiti babalasang diti lugar tayo. Isem ko pa ilaang akit, main-inlabdan, my friend. Ha? Kas makita map, my friend, sa anak ngaglanglang nga amarigrigat. Agree? When, my friend? Agree. Kat no kasla aglang nga milyonaryo. Iso asigurado nga agayat met kanyak ni Lerma, my friend. Kumusta nga di paspas mo bining anak kao? Maluluoman, tatang. Anya maluluumain? Sinong batan nakakadain? Saan pa'y nga rod, tatang? Naata pa'y lang. No di mo apuraen ti agdaton kan kuana, amangan no agtinagto iti sabali a lalaki ni Lerma. Siyak to, ti pagtinagan na, tatang. Uray puutin nyo timbagak. Kukwak tulaang ti ayat ni Lerma. Siyak laang ti lalaking ayatan na itagnanayon. Magpakailanman at hanggang sa dulo ng mundo. Naay, Huwag kayong madadanagan, tatang. Bahala na si Super Batman. Bahala na si Superman. Mapingat ka magagdaton ka ni Lirma, my friend Bineng. When, my friend, Samboy, ay ayatek launay ni Lerma. Oras siyak mat, my friend. Ay ayatak ni Lirma. Ay ayatam ni Lirma, kunak kuma. Aguray ka man, my friend. Apay, my friend? Kurso na samat ni Lerma. Ay, saan mo ta? Apay ko mga kursunadak. Si ka lang arudin ti agdadaton kan kuana. Nukas pangarigan ta sa anag ngagdatdaton ki ni Lerma. Pagdatunam ka di mat? Neighbor, my friend. Diyak kayat ni Lirma. Parakan ka lang ni Lirma. Awanan ti sa balipay. Rabi iuna yan, Lerma. Pagawido mo ni Bining agdatdaton kan ka. Imbagakon kan kwa na nanang. Di na pa'y kayat ti agawid. Tamakikapi kanupay. Anya, nagpuskol mo tantiro pa na no kasta. Isungarod nga mayak dito'y kusina. Tagpat patimpla iti kapi kanyak, nanang. Mabisin ka no. Nagpuskol mo tanti pa nagrupro pa na no kasta. Umay agaram, agpatimpla pa iti kape. Nanang. Pagawidom kid din. Taisupay amang irarit iti kape. Ha? Di lagbaba inday tao. Naibos mo ti kapem, Bining. Mabalin mo ti agawid. Tani, rabi iuna yan. Agyaman nga rod itinay sa kape, Lerma. Saan nga rod niyag bayag? Agawid akon. Lerma, kung tara mo no di na pala kaya ti agawid. Makapungpung tutin ni nanang. Agawid kan, Bining. Umayak tumanin no rabi, Lerma. Idarirag kumanan ti ayat ko ka. Ha? Ay, kwa. Apay ka di, Lerma? Awanak no rabi adda papanak. Sa dino ti papanamtaw mayak, Mike? Anya, ay sana mabalin, Bining. Agawid kakit din. No saan pa'y lapumanaw day ta lalaki? Ha? Makaraman kanyak! Ala, agawid kan tani. Agungutin ni nanang ko. Kun na lang day ta, Lerma. Anya, agawid kan tani. Makaturturog akmeten, Bining. Saan kuma natangken ti ulom? Ay na, awan babain mo, Bining. Nay, apay anay bagam kanyak day tama ng dunita. Saan mo't ang mapan agdaton ter aramidam ije balay da Lerma? Mapan kamot kanu makikapkape. Anya laki din ni manang dunita. Ay na po, Bining, awan babain mo no kasta. Makikapi aklaing, mate. Ngam ka babain day ta nga aramid mo. Ingkakit din makikapkape iti balay ti babae apagdatdatunam ay naapaw. Nagmayat tupay, manang. Sa maisa, agbalintumot laeng asawak ni Lerma. Anya? Wen, manang, puutem to'y kurak. Iti saan niyagbayag? Song batan taon ni Lerma ta ayat kaw, kat agkalay sa kami adagusan. Naimbag nga oras mo, nana. Nainbag nga oras mo matsamboy. Adamat imat mo asabong. Para kada kayo dati asabong, nana. Anya? Para kanyak day ta asabong? Wala na, nginginain asabong na gitaw eh.
Ay na, ay, agyaman ang abarok. Ay, ada ka din ni Lerma na. Umay ko kumapasyaran. Ada ijay silid na Mabitlaang tay nakayaban ti anak ko. Anya aramidam dito'y balay, Samboy. Saan ako nagpalpalikaw paikan ka? Ay, ayatan ka, Lerma. Anya? Amo ka na pingat ni Bining agdatdaton kan ka. Ang madamot mariknak nga ayat para kan ka. Samboy. Sapay la ko maata, damo ka imudingak di tapusom, Lerma. Jak namnamaan nga agayat kamot kanyak, Samboy. Nabayagan ang marikriknak daytoy nga ayat para kan ka. Mabainak lang amin idi amang ibaga. Anya? Sapay la ko maata ayatan nak, Lerma. Napudno akan ka. Ay. Agridam ka, Bineng. Amangan mo ada sa bali nga agumok iti pagumumukam. Si kantumatlat agbabawe. No ada sa bali abilit nga agdiso iti umaw. Anya dayta umok nga ibagbagam tatang. Kunak man no nalaing ka makaawat iti naunaga sarita. Di mo matgaya maawatan dagiti bagbagakan ka. Tatang. Hay, maperdi ti bagas no agkapoy-kapoy ka. Anya manen dayta abagas asasawam tatang. Tuktukan ti sa bali abilit dyan na po daw abagas. Talaga di ka maawatan tatang. Nagkiro kayo kasarsarita. Baka mo ka man langin, Bineng. Agsangit kan tulaing ngayon, no awanin day ta abagas. Anya? Sa dino ti papanam, my friend Samboy, nakapurma ka mait. Ay, kwa, di talagang my friend. Sa dinaw, Di ta nga ron. ibagamaw no sa dino ti papanam. Tanay, nagporma ka. Ay sos, nagbanglo ka pa, my friend. Kaya't mo amaamuan. One, my friend. Sa dino ayat ti papanam. Mapanak di ta balay dalirma. Anya taramido medyo balay dalirma. Inak arman my friend. Anya? Ay, dadahil ka din ti ulaw, my friend. Amo mo ta pagdatunak ni Lerma. Ita? Agdaton ka mat kinkwana? Sana dadal ti ulok, my friend. Agayatak mo't kanilirma. Ay, di nakarabakan iti kasta. Aggayam ta. Wen, agayem ta. Angam kumpormi ano asino ti pilyan ni Lerma kadata. Anya? Aw, apay analpay ti abaga masimbang pait, Bineng. Traidor. Traidor da di tao. Asino ti traidor? Traidor da di asambaw itatang. Nay, apay anay bagam day ta? Gapot agdat-daton mat gayam kini Lerma. Aya, Uwan tatang. Just kita di tao. Traidor da di gayam. Awan babay na. daytan jay ibagbagaken ka, Bineng. Amangan no ada sa bali abilate nga agdiso iti umok ket pimud na. Panagkunak ket seryoso nga agdaton ni Samboy kini Lerma. At iwan na ka. Ay, sana mabalit tatang. Diyak kayat niyagtin naglaang ni Lerma kini Samboy. Ayaw kaw. Oh, apay, Bining, ading ko. Nabartag ka, bigbigat. Nasakit tinagam ko, manang Donita. It hurts, you know. Na, apay, anyat pagsaksakitan tinakam mo. Nasakit tinagam ko kini Samboy. Nasakit na talaga. Kukwak lang ni Lerma. Ako lang. Oy, sika, Bining di ka man umay dito'y balay, taawam mo laang sir-serbi dagiti bagbagam. Anya? Imbes ko mga ipakitam ka ni Lerma, ti kinapingat mo nga agdaton. Saan mo't? Taday tala agbarbar ti aramidam. Marang. Saan ka mo ta seryoso ka ni Lerma? Ingkalaang mo't makikapkapi, ije balayda. Ala, agawid kan, tanay, adupay ti aramidag. Di nakdisturbuan, nalawag. Sayang. Sayang nga talaga, tatang. Anya ti sayang. Ay, jak nakasarita ni Lerma iti napanak kiji balayda. Ibagak kumakinkwa na nagbalbaliw akong tatang. Tukak. Apay manin tatang. Ingkagid din ipakpakita kini Lerma na bartag ka. Kasanungay nga ayatin na ka. No nabartag ka mat amapan makisarita ken kuana. No talaga nga ipaneknek mo ang nagbalbaliw kan. Daytay saan ka nabartag nga agdataon. Kan saan ka makipangpangan kan agtimpla iti kape iti balayda. Ay, nagadumanin day tangay bagbagayo, tatang. Nagpaiso ti bagbaga ka. Sika ti nagadaw ti bagbaga na. Anya laki din ni tatang. Urno sa man ti bagbagay Bining.
Nuagdaton ka, seryoso ka. Saan kat amapan ka la makikapkape? Sikati kayat ko para iti anak ko, Samboy. Kasta ka din, ana? Wan barok, jak kayat day di abining. Umay la makikapi dito'y balay? Anya? Ibaon na kami pa'y ngagtimpla iti kapi na. Rinabi nga umay makikapi. Ibusan na ti kapi ka na sukar me. Ha? Nagpuskol ti panagropro pa day di abining. Jak kayat ti ugali na. Ay, nana. Uwan gayang barok. Uraya mo ni Lerma nga anak ka, ha? At dabiit nang ibaunakan ko na. Uy, nana. Umayak man nagpasyar, nana. Sino ti umay mo pasyaran, Bining? Napanda nag-date ka ni Samboy. Anya, napanda nag-date kin isang boy? Anya, ti kahit mo asawan, nana. Agayan ayatan da Lerma kan Samboy. Anya, Iso apo manaw kan, Bineng. nagsakit, tatang. Nagsakit. Ay, nagalas ta lang ang agsangit, Bining. Agayan ayaten dalirmaken sambaw. Jak maklon na ito yan napasamag, tatang. Ay. Sumardeng ka man nga agsang-sangit. Aday ko, hindi naanog mo matinting iwat ko, tatang. Gunggo na. Tatang. Nakalaslas-tog ka nga agsasao. Ang magsangit ka matlagayam, salbag ka. Basol mo matlaeng, no apay anaunaan na ka ni Sambaw. Saan mo't nagdaton ti naramid mo? No di kat agpatimpla ka lang iti kape, kan agpalangwad ka? Tatang. Gunggo na, Bining! Dayta ti maganab ti lastog a tao. Agbalbaliw ka kit day! Tatang. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biag, nga inday pinaulwan. Balangguan, dito'y drama tayo, Anya Laki din. Insurat ni Isagani Yalong Buliesen. Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya Laki din. Apay akastamit yung tikulor na day tabuok mo, anak ko. Ha? Apay tatang? Nagalas ngamin akitain kay. Anya laki din aya tatang. Uray ti kulor ti buok ko madlaw yo. Kiwin mag, pudnaw ti bagbagak. Nagalasin data kulay ti buok mo. Kan maysa, nagalas pa yun data buok mo. Anya? Kasla di buok ti maisa ka puraws. Ay una yan. Ala, di kay madanagan tatang. Ipareban konto man ti buok ko iti kabiitan na panawan. Ay total, umadanin ti Valentine's Day. Ay wala, anak ko. Mayat day taan na panunot mo. Nasaya ata nagranata, friend. Idi na minsan pa yung aldaw apadpadaanan kakat. Ha? Kasta iya? Apay? Adayawis mo kanyak? Si kakit di mat. Amang ano adawayam inton bigat. Sunday mat. Katada, ano paragan ka? Apay? Awisin na ka mapanmangan? Wala, mayatak iti dayta. Ay, sika talaga. Tikunak, umay ka iji balay ta servisan nak. Ha? I-reband mo man ti buok ko. Please. Oh my gosh! Gusto ko yan. Kaya't kuan, masapa akto nga umaing tunbigat iti balayo. Wan masapsapa ka. Tasaan lang areban ti aramidam iti buok ko. Katuan Kulayam man iti brown. Yeah. Awan parikot iti dayta. Uray pa green, no iso, tapno kapansin-pansin na kulay. Kay, may bagay kang kanita brown akulay ti buok mo. Kasta aya tatang. Ay agyaman na ka. Mayat, kaslawan pa lang anak mo iti kasta alang langam.
Wanya rod tatang. Ado dagiti katrabahwak asaan amamati nga addan anak ko. Ay, kastaya anak ka. Saan da mamati at? Kasla ka mo ngamin agtawon iti 16. Imala ka talaga kanya. Anya? Ay, ni tatang talaga. Ikaw, Mike, alang ang hindi mo ngay mala ka iti daydinam. Saan mo tana nga isuti ibagam nga imalaam tanatay lang arudag? Anya? Iso kita anak, agtawon na kon iti 50. Yung kasla 30 kla ang anak ko. Ay, ang lalaki tinaya. Ay na, kunaklakit din. No asino ti sumunga na kasla ubeng. Ay, sika magayam leya. Ni tataman. Ay, nagubing lang aro din tarupam. Dadaka pa yung mubeng. Gapoy ti kulay ti buhok mo. Kasta aya tata. Ay na, agyaman ak unay Ay, awan mamating agtawon ka iti 25 iti kasta langam. Kasta talaga ti biyag. Ado nga ro ti mangibagbag ang agrupropa kano nga ubing. Kawan may, pudno day ta. Uray ado ti parikot mo. Katsana madlaw iti rupam. Takanayon ka nga men na nakaisang. Una yan tata. Maala, gumatangak iti kape kan asukan. Napalabas ko ngay ni Leia idi kalman. Ay na, nakakulay mo't iti buok na. Ha? Ay, wan. Nagpintas si kulay ti buhok na niya. Agim pipintas ko namkit niya. Anya? Katwan mat, addan anak na, ngam agin pipintas pay laang, kunam lano na pintas. Anya? Apay ngay akasta ka mating agsaukin ni Leia. Ay na, ibagbagak laang matipod no Uray idanon mo kan kwa na nga imbagak. Ulitak man na, agin pipintas ni Leia. Nga madamot anak na, ha? Nakapilpiling unay. Ay na, nagpintas mo't danday takulay ti buok maulaya. Kasta aya na. Amangan kit dema at no kayat yu ti agpakulay. Ni bakla tinang kulay ti buok ko. Kasta aya, ay mayat man. Agpakulay kayon tumat. Kan, ipariband yun to na tabok yo. Iti kasta, beautiful every day. Ay na, wunto ano adda kwartak basang. Umapalak at talaga iti buok mo. Nagmayat. Ay saan lang ang makapapintas anya? No dikat, makapaubing pay iti ropa. Isu atunggal agkuy-kuyog kami iti anak ko. Ado ti mangibaga nga ading ko kano. Taubing kami mat adwa. Ay nang runa ket ubing ti rupam. Awan ti pakadlawan nga adda anak mau. Ay uray siya ket nasabat kumot ni Leia idi kalman. Nagmayat nga ro jay kulay ti buok na. Oho, ti kunamkit di na agin pipintas. Anya, katuan mat, no agpapintas, kunamla no awan anak na ti awanan bain a babae. Anya, imbes at ti anak ti asikaswan na. Ngam saan mat, taday ta agpapapintas ti ammunang aramiden. Ay, si kaki di mo, Vilma. Amangan no adda makangag iti da itang ibagbagam. Narigatan. Ay na, sa anak amabutang tagpay sumat. Anya lakit din, aya. Ay, anya ngay nga tandi parikot dayjay awil makanyak. Ay na, saan mo na panunutin ti bagbaga da awil may itiliklikodam? Ti kunamkit di, umapalaang ken ka. Ha? Ibaga nakit din ken ka, ngagin pipintas ka kano, kat adamot anak mo. Ho, kat tibagi na ngay kumaman. What?
Awan anak nang agpaiso. Ngem no kita ang jilangana, kasla naganak iti may sa dosena. Ay, sika talaga. Katuan man, numasabat mo iti rabi umatras ka pa yan, tapagarupong nga al-alya pumanag na. Ibagam tuman nga roday takan kwa na. Ibagak to talaga numapunwana. Nagalas ti ugali na. Ultimo pa nagpapintas, kat pakibiyangan na. Basta ti ibagbaga ni Wilma itiliklikodam, bay amlaang, ang lalaki dinaya. Ay, masurunak lang, tatang. Saan kumot kami nga an-anwan? Diyak pa'y pakibibiyangan. Iba nga nakit din nga agin pipintasak ka, no? Nga ure adamot tan anak ko. Palalay day Ita ngamin atilangana. Awampay anak lang kasla gorilya ti tsuraan na. Anya? Hinwan mag. Tunggal masabat ko dita kalsada, saan pa'y anak kasagay sa iti just kay. Sa bagay, oray siyak na masabat ko. Kat kanayon ang nakagulgulo ti buok na. Huwag nga raw, awam mo ti pakakumikuman na. Tapno makuna asaan na siguro ang masangaw. Awan mag, talaga kinde, adi na ang mga agayos, iti bagina. Ay, masabat kung tulaang dayjay a babae. Baga akman, nyalakit din aya. Ay, wow! Nagpintas mo tanday ta eyelashes mo, friendship. Thank you, friendship. Talaga pintas. Ay na, magusto ka man day tang eyelashes mo. Sa dino ti nagpaaramidam iti dayta. Siyempre, ijay salon ti may sa agayam ko. Ijay sindis salon. Kasta ka di? Ay na, nagmayat. Kan may bagay unay kain ka. Agyaman ak no kasta. Malungay mo, tinagparamid mo. 500 pesos only. May kamahalan. Ngam ayos laang. Tarigalok mo iti bagik iti amin abambanog ko. Agpapintasak latta uray addan anak ko. Ay, wen Ad dalagi da marurod manan ken ka ni Wilma no makita nang ka. Ma-insecure to manan. Nang runang at adda nga imabing ka manan iti langam. Anya lagi dinaya. Ay napaw! Kunaklakit din no asino ti masabat ko. Sikamat gayam, Leia. Oh, ape akas taunay akidtot mo nakakita kanya. Asino ngay mat ti saan amakigtot iti langam? Kas kalamunmunyi ka iti langam? Di ko namkit di nagkyutak iti langak. Nyalakit din aya. Anya? Katuan mat, saan aya? Nagkyutak iti langak kunakmanan. Nag-cute nga bagbagamot. Ay, uray adan anak ko napintasak lata. Ta uray adan anak ko saan ko aliwliwayan nga asikaswan ti bagik. Agpapintasak ngam saan kumot abaybayan ti anak ko. Maipay ko amin ang masapul na. Anya? Saan akaskan ka? Awan nga agpayso anak mo. Ngam kas kala naganak iti may sa adusena iti langam. Agsarming ka kadi. Anya? Hoy, Leia, tanangam day ta panagsasa uma. Si kakit di nakauyaw kan tumot ngamin. Ngam saan mo mat makita day talangam. Ay no, kasi nagtupakan tilang ka day tarupam. Ha? Di ka pa'y mairemedyoan dagita aglulumba ka muro di tarupam salbag kakit di. Awanan bain a babae? Kunamlan no nakapimpintas mat? Ay, bibigat pa lang. Nga madakalakit din dito'y tersinak at tumadabutob. Kasano ngamin, tata? Bigbigat anasabat ko ni Leia. Ibaga nakit din akasla ka no nagtupakan tilang kaday ti rupa.
Anya? Wan, tata. Iso akas taunay manen arurod ko abigbigat. Gusto mo timbagan na pudno. Anya? Gusto mo nga ba yung timbagan niliyakan ka? Anya lakit din na ya. Uyaw-uyawam ni Leia. Ha? Mapan mo pa ibagbaga iti tatao. Ngaging bipintas. Idinto ta adama anak na. Ha? Saan mat katadakas ti agpapintas? Nga oray adan anak. Tinapatag. Kat saan na mabaybayan ti anak? Ha? Alangan kiti mat agaputa dan anak na ti may sa atao kagbalin na nalusyang. Siga kiti mo Wilma. May sakamot alaklakayan. Dita ka man langan, ha? Nadadadala. Hay! Di utang mo kit dito tersena. Agbayad ka! Salbag ka! Ha? Baga ang manday di agay mo, sika, bakla. Huh? What are you talking about? Ibagam kan kwa na asaan akas di ti bagbaga na kanyak, ha? Agyaman, gaputan na lapdak pa'y ti pungtot ko idinagsabat kami. Anya? Tano saan? Amangan no impungot-pungot ko ijay igid ti kalsada. Anya lagi din na ya, Wilma. No pudno atuso ka, inaramid mo kuman saan ka akasta nga aging galaeng iti sao? Mawatam? Anya? No siyak ngamin, saan na ka mamati iti sao sa ulaeng? Mamati ak no naarami din. No pudno anatuso ka, linabanam kumaan ni Leia. Ti kunamkit di ngamin, napainsuan ka iti imbagana, iso akas taunay arurod mo, salbag ka. Anya? Nakauy-uyaw kan tumat ngamin, tila pa kibibiyangam, anya nga ita. Anya lakit din na ya. Nasakit gayam tinakam na gapoy ti imbagakkan kwa na. Akas la nagtupakan ti langka ti rupa na. Katuan, nasakita talaga tinakam na friendship. Saan ko kumamot nga ibaga ti kasjekan kwa na kat? Ngam nakauy-uyaw tumot ngamin. Ay na, husto lang na itong inaramid mo. Tapno pagnakman naman kit di. Sa bagay mo't kit di Kastao na arurod na gan ka. Nakunana pa yung agyaman ka kano. Kaputan na lapdan na tipungtot na. What? Tanong saan ka no? Amang ano impungot-pungot na ka iji-igit ti kalsada. Kasta gayam ti imbaga na ay unayin a Wilma. Intun kwan, iso lang nga ti ipungot ko ta makita na ti sapsapulan na. Salbag kit de. Ay na, Wilma, husto nga minon day ta pananguy-uyaw mo kin ni Leia. Ay, saan ko asar dengan day ya babae? Nasakit at talaga tinakam ko kankwa na. Apay ngamin, aya. Kano yung baga na akasla ka no nagtupakan tilang ka day tirupak? Anya, naku na day taken ka. Kahit saan kumamot na agsakit tinakam mo, tapod no maut saan aya. Anya, naku na akasla nagtupakan tilang kaday tarupam. Gapo siguraw taaglulumba dagita kamuraw. Anya ka din day tanga ibagbagam nana. Wan maut, no gumatang ka kumamang may iti mabalin mo amay apply di tarupam. Nasaya at kuma. Saan akasta akasla nagnaan ti birurukaw. May sakamat nana. Imbes nga isakit na. Saan mat? Ha? May sakamot anauyaw. Salbag ka kay diabak-bakatan. Dita ka man langan. Nasaya at nagranatamanan si ka Wilma. Akas la nagnaan ti biruro ko ti rupa na.
Anya? Damag ko ana sakit kano tinakam mo. Gapo iti naibagakan ka, akas sila nagtupakan tilang kaday tarupam. Leia, Pudno mat saan aya? Agsarming ka kunakmanan, tapno makitam no anyat langam. Uyaw ka nga uyaw. Sang ka ibaga mo agin pipintasak, idin tutaadan anak ko. Anyat bibiyang mo ko nga. Kwa? Saan aga po taadan anak kat agbalinan alo siyang maawatam? Anya? Nalipatak ana ibagapay kan ka. Malaksid iti rupam nga adu kamuro na, day tapay kutom nga agtitinag. Ew! Nakakadiri, alam mo yon? Gusto ko mamatan No kunam kanyak nga agin pipintasak nga uray addan anak ko, si kamat, balasang kapay, awan pa'y anak mo, ngam nagdugyot ka akitaan. Di ka pa'y among agsagaysay. Kinamuro lang nga rudan na tarupam, kan kinuto ka pa'y, bigyak, ew. Anya? Ulita ka, sakbay kang aguyaw, kitaang nga muna day tabagim agsarming ka. Oh, at anong masamang hangin ang nagdala sa'yo dito, ha? Ha? Itaman pa ya kasta pimpiman tilangam. Sana kami irwa makastagad. Kwa? Imaya, tada ko maibagakan ka. Ha? Mabainak ngaminan kinileya. Iso asikan ati pangibagaak. Tasikan to ti mangibagakan kwa na. Anya? Pakibagam kan kwa na. Apasen siya iti na ilawlawan ng bagbagak idi. Naamiris ko, asyak tinakababain. Now, niyunyo. Wan, naamiris ko akong di uyawak. Ngamjak mo't makita ti bukod ko abagi. Ha? Sana noon pa naisip mo yan, danga. Husto ni Leia, siyak nga awan anak na. Kaslaak naganak iti may sa dosena iti langak. Aklunak nga apal ko laeng. Gapo iti kinaman na nga si kaso na iti bagina. Iso akas iti na ibagbagak. Nasaya at matinaklon mo. Ita nga ron, takundi ameris ka. Sursuruan matindagdalo si tibagim. Dahil takamurom, kanda kita agtitinag ako to. Ew, bigyap, you know. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biag, ito'y drama tayaw, Anyalaki din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anyalaki din! Alakit din lakay, saan ka nga agpangado at tumaray kas board member ita? Ha? Iti kinaado ti followers mo iti Facebook. Imposible no saan ka mga ba? Sa anak mo't nga agpangpangadwa bakit? Talaga at umaraya kas board member ita. Nasaya at no kas talakay. Dakkel di pamati kan talag ko iti bagik. Mga bakaklagit di. Ay wala kay. Uray siya ng asawam. Kat dakkel mo ti pamatik ang mga baka. Mga bakan to lakay. Ayun kumare. Tumaray nila kay ko kas board member itang. Kastaya kumare, ay nasaya at angarod. Masigurado mi ang mga bak nila kay ko. Ha? Api anak ko namday ta. Masigurado mi tasikat nila kay ko. Agasang man taribo-ribo ti followers na iti Facebook ko naman. Kas jay gayam kumare? No ado ti followers, sigurado ang mga abak. Si kakit dimot kumare. Kas kalamangin insulto mo't anya lakit din.
Saan mo't ako, Mare? Salasalod-sudak laang mo't si Kamot. Basta kasjay. Pang-asi yung ta suportaran nyo kumama nila kay ko intun umay nga eleksyon. Unlata. Lando para board member. Masiguradok nga intun mapagasatan. Ado ti maaramidan na dito'y lugar tayo. Kastagayam, timbaga day jay amariakan ka. Nana, makapaulak nga rod. Gapo kano taado ti followers nila kay na iti Facebook. Ay, sigurado kano ang mga abak inton umay nga eleksyon. Ay, salbag kiday. Apay, umdas ayaday jay apangibasaran na nubilang laang. Day tangarod, Nana. Oray pa'y milyon ti followers na. No amin at at tao dito'y lugar tayaw. Kat amuda ang nagalas ti ugali na. Kan lastog na amin alastog. Ha? Botos daya. No, siyak, Nana. Saan ko nga ibotos ni Lando? Ado ti ugali na adyak kayat. Ha? Uray da kami jay balay. Saan mi nga ibotos nilan daw? Amin ngamin agaraw na. Kat pasig alinalastaw. Ha? Nagmayat apag piyang-piyangan ti rupa na. Wan nga rod, Nana. Ado, ti saan nga akin kayat ti ugali na. Sabay, numasabat mo, naka-chin up. Talaga asinigurado na ang mga bakto kas board member. Anya lakit din, aya. Lalaki din na ya. Kapaya kasjay. No ado ti followers, sigurado ang mga abak, una yang. Iso nga raw, ti kanayon amapan ibagbaga ni Maria iti tattao. Masigurado da kanaw ang mga bak nila kay nakas board member. Gaputaado ti followers na iti Facebook. Salbag kiday. Apay sugayam itan, ti pangrukudan tapno masigurado ang mga abak. Ha? Amo man nagijay at tattao. Sikat kanu ngamin nila kay na. Iso sure na sure ang mga habak day jay. No, jak tupay kaya nga ibotos na dya tao. Ha? Ultimo na. Amin kami dya balay. Saan miya kaya nga ibotos ni Lando? Nagalas to ugali na. Ay, oray da kamay. Amin kami mulang ijay balay. Saan mi akayat nga ibutos? Mas kayat mi pay jay daddo maakalaban na. Ay, wala. Uray sanda sikat iti social media. Nasaya ati ugali na. Sa nakas kinilan daw. Agapulang ta sikat. Naglastog. Lastog na mula kami alastugan. Oh, apay kasta tilangan. Adda ka di parikot mo. Ay, parikot ko nga rod ti aramatag ita pa nagkakampanya. Ha? No ita pa nagkakampanya, masapul nga ado ti kwarta. Anyat kayat mo asawan? Masapul ti ado a kwarta, tay ti amin apapanan, ket ado ti agkikil no kwa. Saan mo't amabalin na saan nga ikan? Tano agked-kedak, sigurado asandak nga ibutos. Anya? Parikot ko nga rod no pangalaki ti kwarta. Naimbag kumamot no dagpautang. Iwidrom pay lang ati abuloy day dinanang nga aday jay bangko. Iso pay lang ti usaram ita apa nagkakampanya. Ha? Ayun ngagpaiso niya. Sana bale, tainton mga bakka. Ket doble, triple, ti sukat na. Ayun bakit? Alaag pay lang ti abuloy day dinanang. Usarek nga kampanya. Anya? Abuloy day di katugangam usaran nila kay mong agkampanya? Wen, kumare. Saan mat siguro adakes? Ayun, ayan. No maipapan iti panagkampanya. Wan, kun mabalin.
Saan kumamot nga usaron ti abuloy anya lakit din? Kasapulan ngamin, kumare. Sana bali tainton mga bakto nila kay ko kas board member. Tiba-tiba ti kwarta na. Anya? Ag double kun ag triple. Anya lakit din aya? Iso apang nga asiyo, kumare Ibutos tayo ni Lando para board member. Makapaulok mo tan, dagijay nga agasawa ya. Awan lat na saya atan. Uwan nga rod nana. Iraman da pa yan ti abuloy day dinanang da nga usarundang agkampanya. Una yun, aya. Naku nana pay, asaan na balikan no tama sigurado na mo't ang mga bak. Ribo-ribo nga rod ka no ti followers na iti Facebook ko naman. Kahit, apay, amin a followers na iti Facebook, kat dito'y da lugar tayo nga agbutaws, ay una yan na panagpampanunaw. Dayta nga rod nana. Sinigurado da ang mga baka talaga. Para makita, into no may nga eleksyon, no mga bakas board member. No saan ngay? Anya lakit din no saan ang mga bak. Ay, usak lang nga may salakay. Sana nasayat nga usaran ta abuloy tapno pagkampanya. Ay, oray siyak muta. Anya lakit din, aya. Anya mo ito nilang daw. Asrasang agpampanunot. Nagadumot ti mabalin na pamuspusan. San katakas jay namayin na tabuloy day dinanang da. Sa nabali ka nung araw, tagdublay kan ag triple no mga baktukas board member. Anya laki din, aya. Musya ka may isa. Yak mamati ang mga amak na day. Iti kas di nga ugali na. Kastaw na apangas na. Oho! Un nga raw, iso nga ado ti tattao dito'y lugar tayaw, asaan da kayak nga ibuto. Oh, si kamet kayam ti masabat ko, palilando. Si kakit di met. Saan to Lando ti awag mo kanyak? Board member Lando. Si kakit dimet. Awan pa ti eleksyon ngayon, kastakit din ti bakbakam. Ay na, Rodel. Uray awan pa iti eleksyon. Amok ken masiguradok ang mga bakak to. Ti kinado ti followers ko iti Facebook, maabakakit din. Anya? Iso apang nga asim ha? Ibutos nakmet. Tapno adamet gunggunana nga agkalugaran ta. Oo. Uwan ko na mo na. Una yan. Wala tanwen. Uray siya ka. Asta mo timbaga na jalan daw. Wen tata, talaga anam-lamain na ang mga baktukas board member. Gaputa, ado ka no ti followers na iti Facebook. Egot ala, makitan to numalpas ti eleksyon. Sapay lang ko mga raw, ta mga baktaw, tamusan ang nakababain ka nagiti tao. Amo na ayamit namin ti agbain, kahit no saan. Ay, sa bagay makidiya. Itanto pa nga, arayo pa lang ti eleksyon, kahit unay na palastog na. Di na amo ti agbain. Ugali na jay, sipud pie. Awan pa iti makabulan manipod inalak ti kwarta day dinanang ije bangko. Ita, awanan. Anya? Ay, nagpaspas matan. Wan nga rod bakit? Parikot ko itan no sa dino man hindi pangalaki ti usarak. Kasano itan lakay? Padasak lang ti umutang ka dagiti amamok no ka? Ayun kasapulang mo ti kwarta ita. Sa nabali, tabayadam tumot lang.
Ta sigurado met ang mga bakakas board member. Wen bakit? Anya lakit din aya. Nasaya ata nagranata manan, Rodel pare. Si kamat gayang pards. Pangaasim man tagpautang ka. Ah, Uray 20 mil lang. anya, si ka umutang pare. Wen pare, naibusanak nga minita. Nagbiit ama ibus ti kwarta, ita apa nagkakampanya. Kastaya, kit adumit ti mabalin mo apagutangan. Siyak pala ang met. Amok nga rod nga ado ti kwartam. Iso asi ka ti pampanunuta ka pagutangak. Anya, Di ka kadi madanagan pare. Taapaman na mga bakak akas board member. Numano ti inutang ko ken ka, dubliek to ti bayad na. wow. Wen pare, ikarik dayta, anya lakit din. Kasano ngay no maabak ka, di awanin. Ay sus, sana mapasamak dayta ko nagtumay. Sigurado, amang nga baka. Una yan, Arodel dayjay. Ay, pangalaan na mo ngamin ayat ipautang na kun ka. Kamanulaang matisweldo na iya pagtrab-trabahuan na. Isupay Bay amlatan no saan nakaapi na utangan. Una yun. Wen anya ngay nga rod. Ngam inton mga bakanto kas board member. Saan to pulos ang mairanon? Ay wen bakit? Anya aga po ang mairanod ngay mait. Nagawan mo ten abain na no bilang laan. Ay, lakay, ipadas mo lang ti umutang iti sa bali. Barang adda maipautang dakin ka. Wen bakit? Mapanak iya yan ni Tata Pedro inton malam. Pangaasim mo ten atata. Pautangan na kumamot, uray 20 kailaan. Siya ko pa lang ngagminmintinas ti pagutangam. Siya mo ilan do, anya kalaki din aya. Un taamok nga ado ti kwartayo, tata. Anya kita adon, sapay la ko mga rutapod no nga adaw. Alamot din atata, pangaasiw. Di kay madanagan, taapaman ang mga bakak. Numano ti inutang ko kada kayo, doble no bayadak. Anya, Un tata, sa anak nga agang angaw. kasano ngayon no saan ka mga amak di pag-awanag. Ni tatamit, anya lakit din aya. Masiguradok ang mga bakak tata. Ha! Ato ti followers ko iti Facebook ko naman. Adu daman, ngam saan mo nga amin lagi ti followers mo. Kit dito'y da nga agbutaw, saan aya? Anya, Pasensya ka na lang daw, ngam awan ti may pautang kuking ka. Alam mo ten ako mare. Uray 10K laang no isong. Pangalaak ngay mo't iti 10K kumare. Maibusan ka ayamat. Kat saan? Anya saan kumare. Kat no nagigiddan ti binayadak inidan alawas. Nagbayarak ngamin iti tuition fee iti pagadalan. Kan, katapusan iti last week. Nagbayadak mo't lang iti loan ko kan bills. Kasta aya. Imposible mat ano awanan at talaga. Pudno man ti ibagbagak kumare. No adda akot apay kit din asaan ka pautangan ngay. Uray 10K laang. Tapno adda aramaten nila kay kung agkampanya. Apay, kat kunak man no in withdraw yu ti abuloy day dinanang yaw. Unangam na ibuson mare. Di ka madanagan. Tapaman ang mga abak nilando kas board member. Uray dubli ti bayad ti utangakan ka. What? Wan kumare. Pudno ti bagbaga. Ay, jak amo no maasara kuno agkatawak iti kasjay nga imbaga ni Maria, nana. Anyat ko na aya. No mano kano ti mautang na kanya. Doble no agbayad da, apaman ang mga abak nila kay nakas board member. Oo, nayaan.
Anya lakit din. Aya. Makapaalok da. Alaman nga raw, makita tanay, umadanimot ng teleksyon. Bareng no mga baklat ta, uray ado ti mangibagbaga asaan da ka nga ibutaws, gaputa nagalas ti ugali na. Ay, awan lat amok na. Anya lakit din ayan. Ay, manulangan alawas na kay, eleksyonan. Wan nga rod bakit? Kasla makarikna kiti panagdanag. Tapay ko maamadanagan ka. Awan ti rumbang apagdanagam. Anya lakit din. Tunggal lumawasak nga ni Sentro. Awan pa iti mayat amang pansin kanyak. Anya, bay amlat ta ka dila kay. Masiguradok nga inton mga bakanto kas board member. Isudan tumit lang ti umasidag. Uray puutam day ta. Ha? Isudan to ti huyo. Oh, anya ngay palelando. Nalpasin ti eleksyon. Ngam si kamit ti pinakalas iti dambelyo. Pangasiman pare. San nakpay lang nga kasasarita tani. Napudot ti ulok. Ay inayan. Alig na lang nga nagbilang ka itipiak asaan pa napisaan ngamin. Anya? Apay, umdas ngamin ayamit ti kinaaro ti followers iti Facebook. Tapno silkem ti politika kahit siguraduem ang mga abak ka. Anya? Anya nga ita, siya ka tinakababayin ita. Ulay ado ti followers mo, amuda dagiti tattao nga nagalas ti ugalim, awamit laeng. Ay sumart ng kawun no. No nangala ang mga min ay titulid mo nga. Tumaltale ka nga board member, ay ayo. Makapailit naman. Ayam landaw. Ha? Abay nga eh. Kasalasan mo't ang maidrawing na tarupam ita. Ay pangasiyo tata. Napudot ti ulok. Saan nyo kumadagdagan? May na. Kabay ang apo pumudaw. Anya ka lagi din na ya. Ne. Anya kita. Last number na. Anya? Ay abaw. Dahil sinigurado ang mga baka. Kaputado ti followers mo iti Facebook. Musika magam ti pinakalat. Ay na. Iti ti ribo at tao diti ilit tayo. Ang kakasiman di 30 laang ang nagibutos kang ka. Anya? Inayan. Ayan na rin kasi kung naman ribo-ribo ang followers mo iti Facebook. Ako man! Di ta ka man langan. Awan man ti oras ko ang makisarsarita kan kasilya. Anya? Awan tumalang ti kaus-us kan dagiti rumrumor iti ngiwat mo. Tasyak pa yan, di pangibagam iti kasta? Ay, oo na yan. Anya lakit din aya. Anya? Di ko namkit di. Nasakit tinakam mo, gaputan na abak ni Lando kas board member. No nangalaan na ngamin aya, iti turod ti pakinakam na. Apay, gapulaan tado ti followers na iti Facebook, serkan nan ti politika. Selya. Nga uray na lausaran a pagkampanya ti abuloy, ay anya lakit din kunakmanan. Sakit na umutang, ikarina a doble no agbayad, tamangabak a board member. Anya lakit din manan Di ta ka man langan. Salpag ka kiti. Makapaalak kayo agasawa. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, ito'y drama tayo, anya laki din. Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.
Naimbag nga orasyo amain papagayam. Isagot mi ka na kayo, ti may samanin nga istorya, ngayon kam pinauluan. TikTok! Ito'y drama tayo, Anya Laki din! Nakasakto ako niti pagdigos mo, Ilbe, bakay? Ay na, kabaulak mat nga aramidan day takot kami lulakay. Diyan nga rod, kahit ngagbanog ka. Nang runa, kahit mapangkape ag trabaho, di opisina yaw. Naggagat kalakit din ay kami no. Ay, wong gayam, naidasar ka, di pagarmosaranta. Agarmosarta pa ya, sakbaya mapan ka iti trabaho, bakay? Wan kami lakay. Ay na, nagsingpot kalakit din ay kanya. Ay, rumbang lang nga, Ilbe. Ay, ayaten ka ngamin. Iso pagserbian kay tiag nanayaw. Nagsweet kamutan lakay. Ay, nagsamitin ti agag mo kanya, bakal. Ne, naggagat kalakit din, pare Camilo. Si Kamanan di makitkitak nga glablaba. Wen pare jitraw. Iso pa trabahon ni bakay. Ay, sa bagay, si kati agtagibalay. Tanimet LB ti agtrabaho. Ay, diyak mangaminan makastrag iti panggadak. Adun tinagaplaya kam awan latta. Sa nabale, pare Camilo. Adamot panggadan ni LV. Sa maysa, awan taymet anak yo. Wen matgit di apare. Adumet tay talablabaam apare. Sapay nagpupuskol nga ulas ken kurtina. Wen pare. Nabayag ngamin asaan ang nalabaan da gito. Iso labaak matten tapno na banglaw. Wow! Nagbanglo dito unag tibalay kami no. Wen bakit? Madlaw akalablaba dagiti kurtina. Nasimpa dito unag tibalay. Agyaman na ka, tamagustom ti naramid ka, bakay? Ay na, naggasat akon anak ki asawa ken kalakay. Nagtaer ka lang arudan. Nagagat ka pa eh. Maragsa ka nakmat iti day tanga imbagam. Ilvi, bakit? Gapo iti da ito nga aramidam. Addan to reward mo kanya. Anya nga day ta reward, bakit? Jak ibagbaga alakay. Secret ko lang dayta. Anya? Isunto ti birthday gift ko kan ka, lakay. Ay, naggana san tiyo. Iso nga aggagat kalata. Tapno magatang ko dayta gift ko kan ka. Ne, nagsapakan ang nagluto iti pagarmusaran, lakay. Una, tagarmusar ka, tamapan kan agtrabaho, bakit? Wen, lakay. Ay na, bilibak at talaga kan ka. Sa anak amabisinan amapan agtrabaho. Ala, agtuga ko nga rodain. Agarmusar tan. Numalpas ka amangan, ingkan tumuntin agdigos, nakasakto akong iti pagdigos mo, bakit? Anya lakit din dayto asawak. Naggagat launay. Mabay nakmutkan ka, ah. Iso atultulungan ka. Baban iti panagtrabaho dito'y unag ti balay. Papanam, Kamilaw, anak kaw. Nakapulis ka, mate. Ay, agudo nga tatang. Naibos nga minan ti abastumi ka ni Ilvay. Anyan, anak kaw. Per may tigagot mo. Dandan hindi ka pa yun aginana. Sana parikot day tatatang. Sa anak mo ta mabambanog. Wen ang maginana ka, mate. Makabanog mo't kay tagtrabaho ito nagtibalay. Nasken nga gagatak tapno maayaw ti asawak tatang. Sa may isa, adda kano itid na kanyak asagot inton madanon ti kasangay kaw. Ay, wala niya. Umadanin ti kasangay mo. Uwan tatang. Mala, mapansang aruday ni ti papanam. Tapno makaawid ka adagaws. Nay, kis-kis-kis magdagiti kaldiraw Kamilaw. Una nang, kauguging mo ngamin, iso kiskisa ko na. Ati mo pa yung dagiti babaeng agtagibalay. Anya nga tano agdastor kalangay. Anya? Ay, tilay bagbagayo mo na nang. Una, ta si kamot ti agtagibalay anak ko. Trabaho mamay, pati panti ni bakit mo kutlaba. Anya laki din ni nanang. Pudno mag Kamilaw. Nanan, tumakder ka man pa dita. Nay, apay nga pagtakdarin dak nanang. Siya kung timang kiskis ka dagiti kaldiraw. Kasi kamot anak ka kayang dita. Anya laki din ni nanang. Siya ko, unta nalagaan mo dito at trabaho kahit. Ay namasyanak ngamin kan ka anak ka. Nagado ti trabaho dito'y balayaw. Inton kuan, makita kan anak kabidang amagmag na. Anya?
Tuwing pagsukat ang masimang pahit, bakit? Na, iyawat mo mat amin ang dagiti ka sa pulak, lakay. Ay, ayaten ka nga, Rod. Iso nga ipay ko amin kan kadagiti ka sa pulang, bakit? Wow, nakakatats naman, lakay. Awanan nyaman na kanyak, no yawat ko amin nakasapulam. Gapot na pakaragsakak ti agserbikin ka. Day taman ti asawa. Iso di nakpakadanagan bakit ha? Nagagita, basta sikat ti pagserbyak. Una yan, lakay. Sikat ti amin ko, ken pagtaytayakan ti lubong ko. Jak agbyag no awan ka, itibiyag ko. Anya lakit din to'y asawa, kaya agbalin ka pa yun aman naniw. Manipod sikat ti inasawak, nagbalin ang naragsak ti biyag ko. Awanen ti sabali a makitkitak, no di day tarupam anapusaksak. Una yan, day ta, Camilo, lakay. Pudno amin amang mangeg mo, o ayat ko. Sikalat babae nga inayat ko. Ultimo pay udmaw, nagbanglaw. Anya? Sikati inted ti apo, akata ko naynay ko. Ken kaparagpag ko. Dayta isem mo, isot ragsak ko. Wunan, apo man naniw nga asawa. Sagmamano tila akong cellphone, Jasmine. Ay, si kamot gaya, manang LV. Wen, damagak kumano sagmamano dagito'y lako yung cellphone. Depende, no niya tigatangin yung ayunit. Ada nangina, adamat nalaklak ka. Jay medyo nangingina, ta importante ata o ti pangtidak. Daytoy, napintas a klase dayta a cellphone. Napintas nga agpaiso dayto a cellphone ah. Yes! Ay, asino tigatamit ti cellphone, manang LV? Irigalo kin ni Camilo inton kasangay na. Ay, okray! Dayta nga rin tigatangin para kan kuwan na. Wen, Jasmine. Ay na, sigurado ang maragsakan ti asawak iti daytoy a cellphone. No kasta, gatangam di may sa akalding ko, Mare Elvi. Wen, pare Jetro. Ngumdi mo pa ibagbagakin ni kumparim a Camilo ah. Agumatangak iti maparti akalding inton kasangay na. Ay, wen, Mare. Mangnamnama ka iti dayta. Manungay di may sa akalding mo. Nangina ita ti kalding, Mare. Ay gaputa kasangay mo ti kumparek, discounted. Ay na, agyaman ak pare Jetro. Ken siyak tumatan ti mang parte, ken mangluto, Mare Elvi. Happy birthday, Camilo Lakay! Jack naman, naging mastos ka. Para iti kasangan ko ba kay? Kas itinako-nakon, Lakay. Nagagat ka ngamin nga asawak. Iso anas kun mo't amarambakan ti kasangay mo. Agyaman ako na ba kay? Oh, adto ti birthday gift ko kan Lakay. Anya nga dayta ba kay? Ay, katlo ka tapno makitam no anya dayta. One man, na, cellphone ba? Un, Lakay. Ay na. Oh, magustom ka di dayta ang cellphone. Uwan, bakit magusto ak? Ay na, arapa po ti madan iti kastoy aklas iti cellphone baka. Awan ka di madlaw mau, bakay? Day, anya ko ba ti madlaw ko ngay, Lakay? Saan ba't na rumrumwar ni Camilo iti balayda? Ha? Hindi pa'y kalmahan na nadlaw ko na ita. Kalpasan na nagawid na iti bisita na. Diyakom nakita pa ni Camilaw. Ang mga nubi sila ang ije balay dang agtrab-trabaho. Amumutin ni Camilaw, iso ti agtagi balay. Sa bagay agsidawak lang amain. Tadyak mutin makita arumwar. Saan nga ta maikan ni unag ti balay da? Ay na. Hagana sa'yo. Nagpintasan dati babae nga agsalsala. Ay no, nagsiksay. Uray la, may nananapo. Ay, agmalmalema man nga agbuya. Apo, nagmayatay nga, diya mauma. Camilaw! Ada ka dita balayaw! Ay, banak ni tatang. Diyak ikaskasaw. Camilaw! Agpupukak dito silid may. Agbuya kiti agsalsala, babae tik-tiktok. Ay, wow! Nagganas!
Alawan mo tao dito yung balay. Napanan ngay ni Camilo. Ay sus, adda nakastrak apo sa iji kusina. Sa! Pumanaw ka! Ha? Saan pa'y matgayam anainawan dagiti pinggan? Ay na, agkaiwarada pa'y lang itilamisaan. Napanan nga tanayan ni Camilo. Nagadot yung wara dito yung balay. Agsukata kun, tasyak ti agdalos dito yung balay. Addalakit din napanan ni Camilo. Ni, adda kamit lagayam dito yung silad ni Axel cellphone, Camilo lakay. Uwan bakit? Ay, simang pat kagayam, apay, anyat oras na ya? Alas 6 iti malaman Simang petak nga ruden ang nagkapo iti trabaho. Naa, diyan mo napuutan, hindi pa naglabas ti oras. Malamang agpayson bakit? Anya, kayat mo asawan. Nagmalmalum ka dito'y silad ang nag-cellphone. Ay, uwan bakit? Ay na, nagganas ti agbuy at ti cellphone. Anya, binuyam ayala kay. Dagito'y asik siya, babae. Ay, stay ko Gubat ko na kuma. Ay na, makapakatao ti mabuya dito YouTube nagganas. Camilo lakay, nakaluto kan iti pagarmusaran. Ay, mayata. Nakaluto kan iti pagarmusaran, kunak lakay. Ay, nay, nakaring ka magayamahin ba kahit? Ne, mapanak ang trabahon. Naluto ka din, ti pagarmusaran tan. Ay, sikapay man la agluto, iti pagarmusaran ba kahit? Agbuyak pa'y man iti YouTube. Anya? Malala, ang kagluto. Tapno saan ka maladaw ba kahit? Ay. Nagrugitan dito'y arubayan niyo, Camilo. Di ka pa yan makaakop kadagiti rugit ti aso yaw. Nay, kasi ka magayam na nang. Di mo pa yan marik na ti asidag ko kan ka. Day talatan silpon ti dumdumugam. Anyat ibagayo ayan nanang. Agmalmalum kamutan agsilsilpon. Di kan makadalos dito'y balayaw. Aha, bayan pala dita, dalos dita nanang. Anya, kat no naglaing ka iding agdalaos, naggagat kang agtrabaho. Baybayan nyo pala dagita wara dita. Madalusan tulat tati arubayan no agangin iti napigsa. Anya! Ay sus, nakailad ka a pinanawak itay agsapa. Nakailad ka manan anasang putak, Camilo. Nay, simang pagkamagaman ba kahit? Di mo pa yun napuutan ti isa sangput ko. Ipang pangrunam latan day ta cellphone mo. Ang buy-buyak nga road. Anya nga min ayati. Ha? Babae mo ti buy-buyak am di ta cellphone mo. In silent mood mo pa tapno saan ko ang mga. Ay, kwa, bakit? Jay... Ay na, Camilo! Agbababawi ang anangtid kan kay ti cellphone. Nagbalin ka matin asadot. Manipod na addaan kay ti cellphone. Ay, kwa, di ka nga rood agungit. Bakit? Kasano sa anak nga guat? Kat di ka pa yun makaluto iti kananta. Di mo pa yun mainawan dagiti pinggan anangananta. Ay, kwa, bakit? Di ka pa yun agdigdigaws. Nagbangsit kan. Ala, agsarming ka, takitaam da tamatam. Nakalablabagan akasla na laes nga ikan. Anya? Ay, mabagtita kaon! Di ka lang kumaning gagatangan iti cellphone, Camilo. Ala, asawa amaw, dagiti babae, abuy-buyam dito cellphone mo. Tapumanawa kaon! Anya? Ay, sana bakit? Ay, di na pumampanaw. Agbalbaliw ako, bakit? Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biyag na inday pinaulwan. TikTok! Dito'y drama tayaw, anyalaki din! Insurat ni Isagani Yalong Buliser. Isagsagot ka na kayo ti Danmart's YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, Panang Tarabay.